Bienvenidas y bienvenidos a este espacio de actividades de educación física vinculadas a las áreas curriculares de Matemática y Ciencias Naturales, en el marco de la estrategia Atención a los educandos de educación básica en sus hogares, con el apoyo de padres, madres, tutores y encargados. Yang ayangki Romel Sánchez Ortiz, yang Krausirpi kaupak, kul sumal yang muih nasyang. Adi warkni mayang yamdamang mayki kul sumal yang muih balna apis kau baisa malih kaupak mayawak yamdi. Ampat mana, yang kulata yang walabis mana bik, u mana yak bang mana bik, adi warkni balna adiki mana, u mana bik yamta bang mana, kulata yang adi patni yak bang mayang adi. Wara dileh walabis, yul dakanap nangnit lata. Paras nini yulni kidik ampat amang lata mana. Paras nini yulni kidi aisya, muihni yakni yakis dininni yak. Mampah kulata man, muihma yak paras nini kidik yamna man pa. Paras nini yul dakalaih takat mayang amput pitni di yamda pa dawak taim yapak yak. Nangnit lana bu kidi laih takat, di yamnin balna kidi, taim ampus yak mayang yamda mayang kidi. Kidi mayang yulda mayang kidi laih taka, paras ni kalaih, bain dawi taim karak. Dawi kidik ki apat rawasu. Nangnit lana bas kidi laih takat, paras nini kidik laih ampat di bain kira dini dadasni asyak bit kalyam wa kidi. Wara laih papang ma nanang ma wahai ma wirah ma balna ibni karak mayang yamdarang bang mayang pa dias mayang lakdi, pa asyak lakdi kidik kaupak mayang ririhna bas mayang lapakdi, kidi yak watwa kidi yak wat diukas laksakdi mayang kidik kat lapakdi talni. Kidik mayang talnin kat mayang war minit wahma bu kaiwarang sakki mayang witinna yamwi mainiking kawarang sakki kidi laih taka, Yanel Rosa Dawi Hemsley González karak kaiwi yamwi maniking kawarang sakki. Wara laih mayang walabis balna taldarang bang mayang, adi yulda mayang kidi, wawahma bu adi, yamwi mainiking kawarang sakki. As kalang warang sakki, siring ni makkarak, libit warang sakki, tingni ririh lawat dawi, ukni kai kidi, kalyak witin laih wat warang sakki, laih wat wi dawak witin sip, wilih wi sip, sip paras nini kidi, sip yamwas kidi mayang war minit kidi taldarang bang min. Witin na yamwa war minit kidi palni kidi. Wara laih taka ukas taldarang bang mayang walabis, mayang witin ban makyak wahas kau sitwi laih wat warang sakki, pawuk laih wat warang sakki, witin ampat praihni witin kidi paras nini kidi witin ukni witin murwarang sakki kidi taldarang bang. Talna mana walabis war minit laih taka, witin ban makyak sitwi yaklawi murwa taim kidi, kau paras nini kalawi kidi kawak witin murwi duka kiwi. Wara di ukas taldarang bang mayang kidi, witin na bu kidi, witin na kalasni na kalasni makyak witin na yalahwi, dawi tingni na biri biri witin libitwi, biri biri tukwarang bangki, adi yak taldarang bang mayang, wais kau paras nini nuhni duwa kidi, adi yak talna. Talna, talna, wais mik tukwi bit kalyam warang sakki. Kidik kudu paras ni. Wara laih adi, las pisni adi laih taka mayang taldarang bang mayang. Witin na bu, kal libitwi, dangnit na sait biri biri witin na libitwi, sait ting salahni na awi, yalahwi yaklawarang bangki. Albu papat yalahwi, wat yaklawi, yalahwi, yaklawi, yakat mayang taldi, witin na aispit paras nini duduwa kidi. War minit mayang, yakat taldarang bang mayang, warman kidi, Bang yang mana yak mana yultayang wala bis mana. U mana kaupak alahwi nimna was. Yakat main mana talat nimna. Ting mana kidi suh nimna ki, ting mana kidi suhta muih mana main tal nimna yulni. Bang kapat bang wala bis, mayang ram saran yak maina bang tala bang awanau, mau kalpak daran. Esta ha sido una producción de la Secretaría de Educación de Honduras, a través de la Subdirección de Educación Física y Deportes, en coordinación con la Subdirección General de Educación Básica y la Dirección General de Desarrollo Profesional.